Líder rezisténsia sira-ne'e mai iha Parlamentu Nasionál, tanba hetan notifikasaun husi Tribunál Rekursu katak sira na'in-rua nu'udar kandidatu ba deputadu iha sesta lejizlatura nian. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu iha primeira reuniaun ba sesta lejizlatura ne'e, marka prezensa mós husi líder rezisténsia sira hanesan Xanana Gusmão, Mari Alkatiri, Francisco Guterres Lú-Olo, Lere Anan Timur no lideransa sira seluk. Maibé bainhira sesaun plenária ba primeira reuniaun ne'e hahú, líder na'in-rua Xanana tama husi odamatan ida, enkuantu Alkatiri liuhusi odamatan parte Loromonu nian. No bainhira líder na'in-rua ne'e bá tuur iha Parlamentu Nasionál hodi rona no haree ba progresu sesta lejizlatura nian, sira na'in-rua desliga malu tiha. Sira na'in-rua fó karta lisensa ba meza Parlamentu Nasionál hodi dehan iha asuntu no razaun importante ruma ne'ebé presiza atende ho másimu. Maibé bainhira sira rua sai husi plenária laran, mai liur Xanana Gusmão la'o sai husi odamatan sorin, no Alkatiri la'o sai husi odamatan Loromonu nian, ida-idak la'o ba ninia sala bankada. Entretantu, primeira reuniaun ba sesta lejizlatura, tinan 2023 to'o tinan 2028 ne'e, lidera husi Prezidente Parlamentu Nasionál eleita, Deputada Maria Fernanda Lay. Imelda Fátima, Cardenio Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.